Komandu PNTL Munisípiu Baucau enfrenta problema rekursu umanu. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hala'o vizita dahuluk ba Komandu Munisípiu Baucau no Unidade Polísia Espesiál UEP iha loron 8 fulan Maiu tinan ne'e. Objetivu vizita husi Komisáriu Polísia Pedro Belo ba parte leste atu haree direta kondisaun no progresu servisu membru polísia sira. Maibé Sua Exelénsia Komandante Jerál labele partisipa tanba iha situasaun balu ne'ebé maka ami na'in-rua labele sai hotu. Entaun, Sua Exelénsia Komandante Jerál delega ha'u mai vizita iha parte ida-ne'e, hodi haree kondisaun direta ba ita-nia polísia sira ne'e iha ne'ebé mak servisu iha Komandu Baucau, anu, liuliu mós ba iha parte rekursus umanus nian, mós ba iha parte rekursus materiais nian. Tanba ita hatene katak rekursus umanus mós sai problema ida, tanba hatene ona katak oras daudaun mós iha eleisaun besik ona, ita tama ona iha parte kampaña eleitorál, i eleisaun ne'ebé maka hela tan loron 12 tan, ita ema hotu ba ona sentru votasaun. Entaun, preparasaun rekursu ne'ebé maka atu ba desloka ba iha sentru votasaun ne'ebé maka ho mínimu ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka presiza mós husi Komandu Jerál mós bele fó atensaun, karik ami iha Komandu Jerál ne'ebé maka atu reforsa forsa mai iha Baucau ba munisípiu sira, ami haree no tetu para atu jere mós ba sira hotu-hotu mós bele hanesan. Nune'e mós ba iha, haree mós ba iha rekursu materiais nian, ne'ebé maka liuliu maka ita haree katak sira iha barak ne'ebé maka hanesan mós iha problema kona-ba ekipamentu sira ne'ebé maka iha, mós iha parte de komunikasaun, transporte, ne'ebé maka hanesan limitadu tebes ba iha sira-nia servisu ne'ebé iha. Maibé hanesan ohin ka atu reprezenta Komandante Jerál mai iha fatin ida-ne'e, atu fó korajen nafatin ba ami-nia polísia sira, hodi nune'e sira bele servisu nafatin, sira ho sira espíritu servisu tenke sai maka'as nafatin, hodi bele halo atu asegura ita-nia komunidade, ita bele hatene katak iha, sira iha barak, sira iha limitasaun rekursu ne'ebé maka iha, rekursu umanus no rekursu materiais iha, maibé la hamate sira-nia espíritu de servisu. Sira kontinua nafatin hodi bele asegura sira-nia povu ne'e bele moris ho hakmatek, hodi nune'e to'o dia 21 ema hotu bele ba iha sentru votasaun para atu ezerse sira-nia direitu. Ho difikuldade rekursu umanus. Iha Komandu Polísia Baucau, Komisáriu Polísia Pedro Belo fó korajen ba membru PNTL sira atu servisu nafatin ho espíritu aas hodi asegura komunidade sira. Maske PNTL menus rekursu, la hamate espíritu servisu hodi asegura povu bele moris ho hakmatek iha festa demokrasia. Espera duni. Ho ida-ne'e maka ami mai nafatin para atu korajen ba ami-nia polísia sira para nia prontu para atu halo, kontinua hala'o servisu nafatin. Ne'e maka hanesan buat ne'ebé maka hanesan ami-nia membru sira sente, ami hanesan komandante sira mós ami sente katak saida maka sira, ema la'ós komunidade, ita la'ós dehan komunidade maka halo tuda fali ami-nia polísia sira lae. Se komunidade hotu-hotu territóriu laran maka hotu-hotu tuda polísia ne'e vítima hira tiha ona. Maibé ema kriminozu, ema ne'ebé maka lakohi ita-nia demokrasia ne'e la'o loloos. Entaun sira hakarak iha ema balu ne'ebé maka hakarak atu impede ema nia liberdade. Para atu trava ema seluk para labele iha demokrasia ne'e buras, ema labele livre para atu hili, eskolla partidu ne'ebé maka sira hakarak, ou sira hakarak atu ba hanesan sira programa ida ne'ebé maka hanesan partidu ida di'ak ne'e ba tuir ida-ne'e, mós orsida ema halo tanggapan negativu, entaun bainhira ema fila sira tuda. Ida-ne'e ema ne'ebé maka anti demokrasia. Ema anti demokrasia maka sira hakarak atu halo ida-ne'e. Maibé polísia responsabilidade para asegura seguransa ba prosesu demokrasia ne'e bele la'o di'ak. Tanba ne'e maka ami Polísia Nasionál Timor-Leste la fó toleránsia ba sira para atu halo arbiru de'it, halo impede liberdade povu nian. Tanba ita hatene katak kuandu ema ne'ebé maka hanesan ba tuda polísia, tuda militante seluk ne'ebé maka la liu maka tuda ne'e, ne'e ema lakohi demokrasia ne'e para atu buras iha Timor. Tanba ne'e sira hakarak atu viola rasik ita-nia konstituisaun. Konstituisaun ne'ebá ne'e katak atu fó liberdade para ema hotu para atu hili buat saida maka sira atu hakarak, tuir nia direitu no devér ne'ebé maka iha. Maibé ema balu la gosta ho ida-ne'e. Ema hakarak hanesan lakohi sai husi hanesan buat ida antigu nian, nia lakohi sai. Entaun nia nafatin mantein ho buat antigu, nia lakohi mai buat aprende buat ida modernu. Entaun husi ida. Entretantu, totál membru PNTL iha munisípiu Baucau hamutuk 2000. Aleinde iha Unidade Espesiál Polísia Komandu Munisípiu Baucau hamutuk 51. Husi munisípiu Baucau, reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.